Installation tuang taanv hei taanv khang taanvlou kadat kathanmei nunc, church biak thangc ruina aniu deacon panguh hei naina bam e. Hei hei continue sw bam ma, sw nimei khatni kathanc appoint swmei hei gaanv panguh nai the. Aniu ruina nzianmei thuanc kam Mangguanmei deacon, kaneimei khou Philip Malakmei deacon, kathumhmei khou Gayguang Poupamei deacon, padeihmei khou Pierre Khiambungc Gangmei deacon, panguhmei khou Zingkhiu Lannang Guanmei, aniu gaanv panguh hei aniu deacon khang lou dat pi tuang the, church committee ruina phungc guanglou pi tuang the. Kumlana tau hei aniu old age ta zaylou khang aniu ruina nzianmei Hulung Panmei kamei ni continue sw dat pi tuang the, Pierre Akhon Guanmei President Women Fellowship hei ni continue the. Kumna tachanmei khou Thuina Panmei accountant ni continue the. Kumna Gaysui Pamei, auditor kamei ni taanc kai dat khang the, Gayduai Lungc Guanmei keyboard kamei ni taanc kai dat khang the, Kunglu Kapmei sound operator hei tu kathanc appoint swlou pi tuang the. Sumphiannang Guanmei sound operator hei ni taanc kai dat khang the, kaluai dat khang the, Poudualung Kapmei dancer kamei ni continue sw dat khang the. Aniu missionary hei ganei Reuben Rai, missionary to Nepal hei ni continue the. Sanatombi Devi, missionary to Bangladesh hei ni continue sw kai dat khang the. Kumna Sunday school oja hei ganv ruhna kanei hei kumna aniu church biak thangc ruina se tiilou khwang khe twna ning the. Kumna aniu ruina nzianmei Dia Guanmei choir advisor hei ni the, church biak thangc ruina hei lang the. Kumna hei guay hei ni guang dinglou khang the, khou a ryanramei sini guang dinglou kham the ni. Hei society nunc tuang ni gay thu gay si ding de hei pou e the, ganv thu gay hak guan ni kum the. Kum thena aniu church biak thangc rui appoint swloumei lang tei ni khou guang dinglou pam tho ryanramei sini. Kumlana men nunc tuang ni maansei gay si kumna kapouhlou dat the. Kum thena men nunc tei ni kathanc guat dat khang kapouhloumei guay tei guanglou put tho. Kumlana women biak thangc rui ni kathanc guat dat khang kapouhloumei guay tei office bearer khang ni the, executive khang ni the, hei guay tei ni guanglou put tho, men kanei women guanglou put tho. Kumlana BOF khou rui ni maansei gay si naina bam the, maansei ganv chuina chakiu kapouhloumei guay tei guanglou put tho. Kumna Women Fellowship khou rui ni maansei gay si kapouhlou ding the, ganv chui. Kumna men biak thangc rui ni maansei gay si kapouhlou the, men biak thangc rui ganv chakiu. Aniu church biak thangc ni maansei gay si hei aniu tuang leader khang kapouhlou the, hei guay khang e kalumlou puni the. Abiak thangc ruina kaniw zanc ni salana kumna kalumlou puni the, kumna aniu deacon nunc ni ryanramei sini dingthaulou khou ni khou a. Khou a dingrialou kham sin deacon nunc guat. Bible bam khat pou palou puni. Bible khou kumna hylou e. Ravguangc lat tei pou palou puni. Mi kiu thu, aniu pupouc nunc leader kapouhmei tuang lam tei kumna naina bam the. Mi zaeng rui chana thiu, meic nunc rui ningchuymei khatni bumaengh khatni ningting padikmei, gaanvmei, gaanv chanei, nangniw rui kapa pat tho, mi nunc khou kiu, mi taanv hei nsinlou puni the. Romans chapter 12 tuang verse 1 and 2. Mi zaeng rui chana thiu, Ravguangc tuang heidih daihmei zauzian zaeng rui ai rui nangniw khou ranvna huay sa e. nangniw pumc Ravguangc khang rey patloumei khatni kata tipianloumei nringh ravcha swna khaenglou o. Mi kumna nangniw Ravguangc ta kalum nipui thau e. Nangniw mi mbaanv tuang thiak laanzay rio, tiki nangniw lungning kathanc khou kalai patna nangniw panty lulung tii kalai o. Kumpu khou tabui tei Ravguangc rui ningmei cho twmei tha thu, tabui tei gaymei khatnina, kamei rui kahawmei khatnina nthuihmei cho twmei nangniw thay puni. Kumna aniu ta Ravguangc ruina khaulou puni. Mi kiu thu kalum lu kasing 46 tuang akhat, Ravguangc hei aniu duppui bam e, aniu pumtan e, ryanramei ganv khou nkhavlou khang chamdanv bam e. Thanmei Ravguangc lat chulou thayloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Mata khat meic gaymei nai khou baanv suang patlou khou kumna na congregation rui ni kumna huayney nkhavlou pat tho. Kumna bammei guay rui ni maansei gay si ding the. Kumna space ni ravmaina the. Tangkhang kai nuh e the, tangkhang kai khou nina ning the. Mata khat ryanramei sini kabam tei adjust sw lana tangkhang kailou pat tho. Ravguangc rui charynmei tandaihmei tei talou pat diu, katuang Bumaengh Nthanmei tuang ngamv tei tii padiklou pat diu, meic gaymei khwan khatna swna huayney khou. Hallelujah, hallelujah.